Kapitan Inteng! Anay ko. Nay, ang dawa ni Tay. Anay. Payasan ka pala nakasukat. Kita ang ngagan anayak. Pagsukatin nak. Kahit mapan ka ije barangay hall ita. Sana ka makapagnata na sakit ti tumang ko. Ah. Sapay dua tumang ko. Anay. Ay, dayta. Dayta kat ngamin ta dinakdengdenggan. Kunakmat kan kaasaan kan nga agsida iti papaitan, ang ipapilit mo, mate. Rin naman naklang. Anya ari namanan. Kat no inibus mo jay si daan iti kalma na papaitan. Ha? Ay, anya lang matimbatem. Digaw. Ay awagak ni Marikwanang. Ay, ibagak asaan na ka makastrak ita. Si Madot Samot tanday jay akapitang tayaw. Anya nga iti panagko na maray. Kasano si Madot ako nam? Siyempre, awam makita ka progreso da ito barangay tayo. Ay na, sika tinalawag ka si Madot. Tada ka lang dito tersina ka nakaistambay. Ni Kapitan da ito umawawag kanyak ah. Hello, Kapitan. Awan, Kapitan. Sige, Kapitan. Word, agpaimbag ka, Kapitan. Nagpaimbag, asinaw ti masakay. Ni Kapitan, saan ka no ang makapag-duty ita ta na sakit dagiti tumang na? Oh, makitam da ita. Malaksid asa daw. Lakay pa yun. Nagadong ti saksakitin na. Di ka man nagsao iti kasta. Kasano ang makapag-serve ti kasta, Kapitan? Alaman? Ada madlaw ko kan ka. Anya da ita? Apay ngay apangis di ta chinilas mau. Di ka man nagsao iti kasta, maray. Puno may pangis at talaga. Uray kita Na. Aywan, bangking agpaysaw. Ay, chinilas ni Badung ko da ito may sa. Ay sige, tendak sukatan. Tangal sa ti aso di may sa chinilas ka. Payajak mabirukan. Blackie! Badong! Nasaya at may, tanagawid kan. Tanay. Suot mo, may dayta may sa chinilas ka. Kundo birbirukan. Isaw tinaysuot ko. Kinat-katawaan na nga ni Marikwanang. Di mo lang matkikitaan ng susuot mo mga main. Bakitan kan? Kung naglaki din nun, tangal ni Blackie. Dahito iti may sa chinilas mo. Tamapanak man, iji barangay hall. Anya teramido mi jay. Mapanto kasaritan ni Parinteng. Awan ijay ni Kapitan. Ha? Hapay nga awan ako na. Kinulunis ita. Agsakit ka no. Lakay mga minan. Adong ti saksakitan na. Rumbang laeng asukatanon. Kapilitan, siya ti ag-duty ita, maray, tagsakit ni Kapitan. Ay, pudno gayam agsakit. Marigatan ka no amag na nga raw, talimtag ti tumang na. Sinyalis ti lumakay, maray. Kasta talaga dagiti adda edad nan, Apay ngay da kami kinibadong ka. Awan pa'y mo't marikrik na mi asakit. Imbag man tawan pa'y. Tasyak, medyo agsakit-sakit matan ti sikat ka. Ay, gagangay at ibumakot. Nakayukit di mo't kanibadong mo. Nalaing kayo, ako man tiyaw. Na, kapudnumag. Iso aday ito lang ti makunak maray. Na, anya ngay dayta. Rombang amasukatan kayon alalakay kan babakit nga opisyal. Nasakit ka mo't unay ngagsasaaw. Ibagam man lang no anya ti kasapulam dito barangay hall tapay ngay may ka. Na, apay ngagpayso ngay mayak dito barangay hall. Di mo kunaan ang nalipatam ti gapona no apay ngay may ka ditaw. Ay aguray ka man talagi pa. Agtugaw ka pa'y laang maray talagi pa. Na, apay pagtugawon na. Kano adapay dagiti daddo mga agpatulong ijeruar. Si kalaang ay tinaskan nga si kaswak ita. Ayan da. At dadangaro di tarwar anak kapila.
mayat manan ti tumengkon. Saanan ang nasakit unay. Nasken amapan kan ag duty. Ay, mapana ka talagan ah. Adan tumanen masao dagiti tao. No saan da ka makita iti barangay hall. Ay, amuklatan no asino tinalaing asumao. Asino? Nimot pari ba dong tinalaing asumao? Wen, ano ka no ti reklamo na? Ay, talaga mo't. Kano saan amay, ibusan iti reklamo na dya tao. No marigatan ka amag na, ayabam ni Kwarog ang mga lalayken ka. Ada ako ng kail. Aw, umay ka naglugan iti tricycle ka. Ay, uwan ka na kan. Sana na nasakit na kita tumang mau. Mayato na, makapag na akon. Kaya't mo atulungan ka ngaglugan dito yung tricycle. Na, apay atulungan na ngay. Kaslang marigatan kamot nga main. Medyo nasakit lati bukot ko. Medyo idumog mo basit nga min na. Ay, uwan na. Ay, Asos, na. Ha? Ay, ada nang kuakasla. Krak ko na. talaga alumakay na taon. Ay, na. sos. Ay, na. Nay, ada manan krak anang ngagaw. Nakita ko mo't ite, ngayon lugan mo ni Uncle magwarag. Wain tatabadaw. Intulod ko iti barangay hall. Kahit ag-duty pa'y gayam ni Uncle Mark. Apay kitinasan ngay. Kano si makit sa kano dagiti tumang na. Nga uray lasaan ang makapag na. Nagsida ka nung amin iti papaitan. Ang mayatain. Di laeng abukot na. Tagunin wag kubaw. Ah, amok tuunin na. Crack! Kunanan niya. Ha? Kasano nga mau? Ay, kita mo ka. Kasta siguro ti uni day tabukot kan sikat mo niya. Excuse me, Kwarag. Awan pa'y marikrik na kakasta. Aguray ka man tatabadaw. At damadlaw ko iti panagsaw. Tapay. Isumot lagaya ma. Ninay. Katkatawaan naksamutin na. Isumot lagama kasta ti panagsaw. Awang magam ngipin mo iti sangaw. Awan na ya. Ay, wait. Awan mga agpasaw. Ayan na kayo pustisan. Lakay kamatayin tatabadaw. Napigsan ti kabaw mau. Ikamkamat ko itay di pustisaw ngam di na mo dingdinggan. Awan nang ikaw. Impukaw ko pa'y. Badong! To'y pustisaw! Kunak to pa'y. Awan nga rod nang ikaw. Ipili mo man ay. Ada tultulong mo. Nagkunaking katulong at. Makaungetak makitam na. Anya nga ita. Kinat katawaan na kanikwaraw gaputawan pustiso marimwa. Sa payjakat, makatkatawan to ya. Aklunam nga minin alakay kan. Ay, makaungetak at halagan. No daman tilakay. Ni kumpare nga inting data. Sana siya. Na, mala, isuo mo ki din deta pustiso. Malipatam tumanon. Ad-adda katawan da ka. na dito ti pirma kagawad. Dayto, kapitan. Jak mabasan ti pirma ah. Diyan nga antiparam nga main. Nabatik sa di balay. Ay, saan mo anabate, kapitan? Nakaibatsak nga ron. Kano da di tatuktok mo? Ana, ayun. Asus, gagangay ti lumakay. Ita, kapitan, makitam ka din, dayta pirmaam. Mayat, naglawag. Dito'y babati pagpirmaam, kapitan. Dito'y nga to, tinagan mo. Dita. Ay, nakarumot no kumantsaw ni Badong mo. Anya, maray. Ay na, kasjay na laang ni Badong ko. Amin tayo, kat bumakat, kan lumakay. Ay, syakto pa'y. Adu matandagit ti mariknak asaksakit. Agkapsot to pa yun ti panagkita. Uray siya, kadamutan mariknak. Uray siya, agkapsot matan ti panagkita. Asino kumatisaan nga agkapsot ti panagkita na aya. Ay, iso akasapulan, asukata kung ti grado to'y antiparak. Na, tapay maray. Diyak mo tin mabasa to'y nakasurat dito isang wanan iti tersena ni Marikwanag. Ayun nga agpaysa.
Anya ngay deta nakasura dito'y maray. Di yung mabasa dayta, kano nagdakalan alitra ti nakasurat ako na bawal ti otag. Aya. Sapay umayak ko maumutang. Ay bawal mo't gaya man. Kunak ano ti nakasurat ket mabalin ti utang. Ay, bakit kayo mo't apada? Sukatan nyo ti grado na giti sarming yaw. Apay ngagpaysoan na panak ije barangay haw. Kaging gaita, jak pay lamalagay. Ay, bakit ka na talaga? Agkabaw kan. Ipalagip mo man nga rod kanya. No apay anapana. Mapan kagala, iti barangay clearance mo. Ayun gaya man niya. Mala, intan, tagalak, mate. Ayun, mapantangarudan. Kinta na. Ay ije chinilas kaw. Ang mga no isuot mo man ng jemay sa. Uy, nambok. Masapul pa ay ang ipalagip mo. Ay, agure ka. Pumanaw ka man langan. Kung namamapantan. Jay pusti sa nalipatan man nun. Ay, wala niya. Nalipatan agpaiso Na. Apay amapan ka dita si Laid. Ay, kinalayan dita silid Kano yung kabil mo iti baso iti kusina? Ha? Nakaparabaw di talabisaan iti kusina. Ay, huwag gayam. Ay, kabawala lakayan. Adda ni Kapitan, Danita unay. uraya ko ni tatam abadong ditoy, ta iso ti umuna ang mga iti barangay clearance. Ang mga no kasapulan na kay jay unay. Saan? Amuna ti aramidon nan. Sa bagay. Ay, karaw, Aw. mabalinti agkapay. Ha? Itimplaan nakmutin, pangururayak kin ni tatam abadaw. Ha? Mayak mga alaman para iti barangay clearance. Ay, una para. Mait data. Umadya sekretarya, ta isod ti agaramin. Isurat mo pa lang dito papel ti punuan nagan mo. Isurat ko pa lang. Amo yun data. Kasapulan jay punuan nagan mo pare. Kaya jay birthday. Badunglatan Ha? Jay punuan nagan mo nga ron. Ay, niya, mutin. Na, Parigatan nyo pa lang mutitao ng agpanudat. na. Apay ngamin panunutan pa lang. Ay, aguray tayo damag kaw. Tuyang! Apay! Anya ka din tipunuan nagang kaw. Salvador! Ay, une kamutan. Nangag mo paray. Salvador Gayam, tipunuan nagang kaw. Di apelyido ngay. Ayun, ay kamutin pare. Aglablabos ka. Ha? Ay. Tuyang! Diapilyedo ay. Na, kaburlisan! Ay, burles. Anya ka daw. Ay, jak sa langgag paray. Kastala una ti panangkantsaw mo kanyak. Idi. Ta ado ti marikrik na. Hanggang nakarkaro kamit. Kaburlisan pa ti apelyido mo. Oh, maray. Di nakmakantsawan itan. Tasaanan apangis na ito chinilas ka. Talaga mo't asaan. Yung kita man baliktad mo. Di ka man? Kita ngamin Naa. Aywan. Ay, di baliktad. Dahito, timakin kandawan. Di mo ba isa, timakin kanigay. Hop. May hatan. Well, mayaton mare. Ay, pasat dayta, ti panagbakit mo, maray. Ay. Ti baliktad, ti chinilas mo. Ay, kasta na tibiyag kabaranggayan. Lumakay kan bumaket tayo amin. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez.
Computer recording technician, Jopper Anas Basi. Sound effects, Chunren. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday ko ang istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdingat. Ay, jakon kayo tagayat pa yung kail. Ha? Apay asahan nun. Ngamain. Ay, ibagam nun niya tinapasamak. Kunang ba't ang mapan kaagaram e ilay? Kita, ibagam asaan mo nakayat ti agaram. Ay, nabastadak man ang kail. Ay, nabastag ka manin. Ay, pastag manan di kwaraw. Ay, unay kan pare kakatawaan pa lang ni Kwaro ket nasaktan nga ron. Ay, kita ad-adan ang nagsangit. Ay, di yun lang amin na mutirek natin mabastad kahit. Ay, sapay saan nga lumabas ay daglaklakaw diti ice cream. Ay, dapat dita. Kwaraw, umay ka. Ay, agulit ka. Apay nga ayabam. Ay, kit pagsardeng ang nagsangit ah. Ha! Umay ka, kwaraw. Tulungan ka. Agasak tayo sakit ti puso. Apay, anya tisang sangitan ni Kwarog. Ay, di pa nakabastad na kano. Day tala ang kisang sangitan na. Kaya namin anumot ang nabastadan. Nagado di ta babae. Isungarot ti kunak. Nagbirok manin ah. Nagadunto pa iti babalasang iti kabildatan. Ket, apay nga rod ang nagkuyog da ka ni Pari Badong. Wala taawanan ti ice cream a pangay-ayok. Na, pangawisan kay nga rod ni Pari Badong kankwana. Kit igatangan na siguro ay itikindi. Ay, saan ama ay ayo itikinday. Na. Nabastad ti may sa abaraw. Ah, Ay unay kalakit din aya. Kaslasaan kamot ang nagdalan iti kinabaraw. kanudyak na basbastad iti. Da- Iso ajak amutirik na ti mabastad. Na, Sa dino nga iti papananta, tataba daw. Basta sumurot ka kanyak. Ay, nagsakit ti marikrik na, tataba daw. Uy, mawatan ka, kwaraw. Apay, nabastad ka matiti aya. Binastid nak iday ni Nana Matuyang. Iditin namin ado. Ha? Kasta ya? Isungarod ako nakin ka. Amaawatak tiriknan. Imbaglagit na yung tada ka makawat to iriknak. Kahit ayan na nga, tricycle mo. Yan di paradahan Ay kiting kaalaanin na, taurahin ka dito. Ha? Anda pa pananta? Ada, mapanta agaran. nakitakmat ni Badong mo ang naglugan iti tricycle ni Kwarog, Maray. Kano ko na ang mapandita balay ni Kapitan. Pudnoan na pa, di tabalay da kapitan. Nga medikuan, nakitakmat ang naglugan. Napananangay nga tamanin. Si putam ni Badong mo. Tapay maray. Ang mga ano ada kalukwan, gararamidin na. Anyangay kumaday ta kalukwan. Kano kanayon nga umay agpalod dito tersina. Anya kumaita no kanayon nga umay agpalawd. Apay, awan madmadla mo kanayon na nga awagan iti cellphone na. Ayunan niya. Kanayon na ka nga itugo di cellphone na, uray sa dino ti papananda. Ado, ti makasarsarak iti ka-textmate da, gapo iti cellphone. Kayat mo asawan. Adda ka textmate ni Badong ka. Ay, jak imbaga akasta. Si putam latan ni Badong Mao. Tataba daw. Plaza matiili dito'y nagturuan ta. Waynes, bumaba ka. Ada kay tikasinarak ko dito. Ha? Ang damot babae amang paypayapay kan ka itiday dya banda. Ay, uray na dito'y kwaro ka. Ay, kunak man nun sakti umayagaran. Si kansama itataba daw. Apay, sa dinaw tinapanan nyo kini kwaraw. Ada ya, Mike. Ay saan kan nga agulbud pa'y ba daw? Nakita na kayo ni Marikwan ang anagpailay. Ha? Ay, wingayam. Nagpaili kami, kini kwaraw. Kahit nanya tinarami joy jay.
Kasla ka la investigador nga agdamdamag tuyang Kaya't ko amamuan tipod na. Amom tuyang. Broken hearted ita ni Kwaraw. Tabi nastad yaran mo na. Anya kumangay ti connection day takon ka. Ay kit binalakada nga rod ni Kwaraw. Asaan nga agladingay. Kit nasken nga kita kami manay di ti balasang nga mo na. Kay taping arot ang nagpaili kayaw. Uy natandagayam inrito king kwa na balasang igay. Ay, kastagayam tinapasamak. Wayne, amumutay ni Badong Mau. Managtulong kadagiti na pagdaldalanan na. Dumawawag ka niya. Sumbatak lang Na, Hello? apay masapul nga umadayaw. Wait, aday. Asino ngay nga ta, ti mawag kan kuana. Ay agaram kalata ka anakan. Sana nanggang. Na, Aglaklakayak lata na baraw. ay, sana. Awan puli tayo baak. Nagrigat mo't ngamin ti agaram. Kanayong nakmat na mabastay. Ay padasam manin Addan tulata. Sapay nakasaksakit ti mabastay. Anya nga, iti balakad kan ni Paribadaw. Agaram makanumanayin. Agpada kami mo't gayam iti balakad kan ka. Agpada kami sakit iti kapanunutan Isupay ka no ti agaram. Ha! Ay, sus. Naibagak matan ti sikrito may. Ay, sige, ituloy mo nga ibaga. Ay, awan ang kail. Awan sikrito mi gayam. Ay, saan nga kamkamalin ni Paribadong? Naungat ni Marito yan, nulukun na. Imbes nga men nga igatang mo iti sida hindi kwartam. Napan mo din pinagpalawd. Agrik-reklamo kaya, nuduling ato yaw, dahito si Daeng. Nagring manan day ta cellphone mo. Ay, emergency to yan. Na, Ay, sabi tumakder ka mang sumbat. Sa dino ay ti papanam. kasarita lang dahito yung umawawag. Paraw, di mo ibagbaga kininanam atuyang nga darar mag-abalaw. Kasano ngayon wagdamag? Ay uri agdamag, awan ko nam. Sabay dyakan mo ti agulbawd. Hanyan na saan. Kunan yang kail. Dakas ka no ti agulbawd. Sagpaminsan lang, mate. Sa di naman ang ti papanantay at tatabadaw. Ay kit ijay ili Adda dito, ita. Isumot lagaya man nakasukat ka. Ay kitwin kasapulan na naka-isputi nga, kwaraw. Sige, paandara mo, dahito tricycle mo, tamapantan. Kasano nga jay karim kanyak. Kari nga. Kunam nga ibirukan na kitibalasang armak. Ayun gaya man niya. Wain, kwaraw. Nusong batan nak na ito'y katiksmit ko abalaw. Si Kamay, ti ibiro ka. Inta nga ruda, inta tabadaw. Ay, awan manan ni Badong kumaray. Umay mo manan biro kanan. Kasano? Maluman ngam awan pay. Nagpaili namanan ka di kwarog. Pudnon sa tiatap mo, amaray. Katsikaman maray. Ada ka di kain inawag na. Kanayon nga adda. Oren la umadayo, no ada kasarita na iti cellphone na. Ay, wun maray. Kano nagbayag na nga agtungtong iti cellphone na. Dagiti sinyales. Nga ada babae ni Badong Mau. Adala madok talak. Ibitin ko apabaliktad di tapuon tilang kamay. Nay, apay akas talaunay ti panagpayapay mo kanyak, mare. Adda istorya agkan ka. Anya dayta. Amom ka di. No apay nga agpapaili ni Kabadong. Wen nga rod. Kanayon mat nga itulod ni Kwarog ijay ilay. Nyada nga bin babae na. Anya. Ay, unay mat daytan nga istorya, mare. Suspitsak laang matkit di daytoy Awan matkit di pa managnak ko. Ay, maday, ti agis istorya iti kakasta, mare. Kat, kayat mo matadengdenggaw. Wen nga madi nga rod ti kasta nga istorya. Malajak nga ro di istorya nun. Si kakit di mat. Bastawan sa bali apang istorya, Siyaklaang. Sige, ituloy mo nga rudan. Ay saanon. Jakla ko mainis istorya kan. Ituloy mo kit din. Nagpatingga akon.
Jay ko namngay nga adda babae ni Pari Badong. Wan gayam anya. Alan Mare, ituloy mo ang tadenggak. Di naksamot kayaton ba daw? Ay, tila sasawang magtuyang. Day tamo latan cellphone mo tikit kitaom. Adala ang replya ka mensahe. Kas ita, kasangsangunak. Ngam day ta cellphone mo ti sangsang mo. Maguray ka tuyang Tadawagan. Na, panawan nakmanan. Adda manin kay nawag mo. Asino day ta? Badaw! May kanya ko araw, titulog na man ni Jay Ilay. Kayatan tatabadaw. Api asan? Pagpasayak mo da. Kin pamerindahan ka pa Ayan nga, di, bagbaga mabalasang iritom kanyak. Aguray ka nga min Kanayon kayo nga agdate, iji balo akasin sinarak mau. Ang umsak, awan pa'y kadate kaw. Kunak magking ka nga agururay ka lang ka day. Asinaw ti adda ka date na kwaraw. Ninanatuyang. Api nga da ka mo dito si Katuyang. Sipsiputan ka. Ay agawid ka, tadapapanan may kini ko araw. Mapan ka makidaytan niya. Saan? Api ko mamakidita ngay. Agpudno ka man kwaraw. Ha? Araw, siyak, tigayin mo ita. Saan mo patpatay ni Nana Matuyang? Adda ka di ka date ni tatam abadaong kwaraw. Ay, agpudno kan ko raw. Dakas tagul ulbo. Ni Uncle Monday ta nagsaw. Paray, agtal na kalata ka din. Saan ka na makibiyang di tayo? Ay, saan ang mabalinti bagbagam ngagtal na akno kalukwanter aramidam. Nagpudno ka man langay. Wine, pudno nga da ka date ni tatabadaw. Limag ang tirik na. Wow. Dakas akong kwaraw. Ay, paray, tulungan lang mo tina. Agawid tan ba daw? Ay, Agawid tan ko na nay! Damag kumot, asaan pa'y laang kano ang mabalin arumwar ni Kabadong di tabalayda, maribanang. Ay, wingarod Ay, simot no kasta. Aga sumot nga minti pa ng loko na kani marituyang ngay. Wingarod. Isumatan tinagaram. Imbis ko maanikwarog. Noan niya nga tangamin aya tinaknakan ni Kabadong takasta ti inaramid na. Apay, sa dinaw ti papanama ba daw? mapan ko lang bisitahin ni Pare Inteng di tabalayda. Sana mabalin na rumar ka kunanay. Tatabadaw. Damang pakpakumustakan ka. Asinaw ti mang pakpakumustakan ko anak waraw. Jay ka di balo akadedit na ijay ilay? Ibagam ti pudno kwaraw. Ay, kakasi akong kwaraw. Saan mo muti nakarkaruna? Ay, kwa. Pakpakumustahan ni uncle ko ngayon tayong. Saan nakakanong amin na nakit-kita iti manungal daw tatabadaw. Ibagam, ngaging gaita. Dus-dusain nakpailaang ni Nana Matuyang. Ay, day takot namin tatabadong. Agaramid ka ngamin itinasayat. Tapno awan pagdaksan. Ala sigay. Ditang tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basic. Sound effects Jinre. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman tayo, iting kay panagdangan. Ay, badong. Inka man ijetirsinan ni Marikwanang. Apay manin aya. Inka mangala itila ko ng okra kan itlog. Bagay apang almusal. Kita na nga jigatan ka. Utangong pailang nga. Mabainak mo da. Utang mo gayan. Ngam no mangan di ka mabain. Kasta ka day. Saan
Karo no naimas timakan. Ay, salbag ka kiday. Siyak man lang ang timapan. Saan ka amang mangan iti ilutok amapan ko utangan, ha? Ay, kitwa na. Ngam namang partiyak mo tititarakan ko aniti ba manaw. Di mo mutramramanan. Na, salbag ka kiday. Day talaki na imot mo ti amom. Ay, kat isob-soblik lang ti aramid mo ah. Malaala-ala. Dua nga ruden ti alaak amasida. Basta dua tamat amang sida iti partyam atarakan mo, ha? Alawa na ito yan. Hingga nga rudain. Nagadula ki asaw mo na yan. Marikwanang, good morning. Apay manon, Maray. Unay kan, Maray. Bad mood ka man na kunak. Amo kon day taisam mo, Maray. Apay, anya ka di ayati masapul mo. Ay, tangay na pintas ti morning tayo. Pautang man nga, Maray. Ay, na yan, Marituyang. Imbag agsapaan, aday tautang ti ibagbagam. Anya ngay nga, Maray. Dawat ti kayat mau. Anya, talaga ka di ang mga asar ka? Ay, saan mo't, Maray? Apay ko mga asaran ka ngay. Ay, awan utang. Si kaki di mo, Maray. Ala ka din, ah. Ukra kan itlog laang mo. Laeng kun kunamkit din. Laeng-laengam day ta. Malangaro din. Bayadam. Ah, awan nga ron kwartak. Iso nga utangak pa'y laang. Awan utang kunak manon. Busatam kit din iti utang itang agsapa to tersinak. Kay, intonal daw, mapalinan. Ay saan nga road? Nalawag daytan. Saan ang mabalin ti utang? Ay, nakaimimot na di abaak. Mabangkrap ko malangaro di tirsina na. Na, nagalas mo dahil nasasawam to yan. Kumarim di tao. Irurumon mo kiden. Awan karbangam nga agong itungay no di nakapautangan. Kaputa tersina na dayay. Kunamla no milyon matututangag. Ang mga no 60 pesos lang, pati di okra. 60 pesos mo ilagayan. Apay adi mo pala binayadan nga eh. Awan nga rod kwartak. Ay kat di mo nga rod laeng-laengan ah. Laeng kung kunam. Awan magamti kwartam. Agbain ka mo da. Anya, Kan apay nga minanapang ka umutang. Kat among mga ag-agsapaan. Ura siyak mo da. No siyak tada tersina na. Dak kayat ti utang abusat. sana balay. Mapanak tumanaan inton amok nga dan gimatang. Ay sanay. Ang mga numakaungot king ka ni Marikuanan. Kat ipungon na ka. Anya, Oh, apay ka day, Maray. Kasla bad mood ka ah. Masurunak ka ni Marituyang na. Imay anasapsapa. Ngam, umutang kit din. Anya? Ay, atidog ti listaan da, Maray. Iso akas ladyak kaya ito na pautangan. Ay kat at dalatakan ka dayta, Marikwanang. Narigat mat ano pautang ka apautang. Ang mga numaguyod ti puunam. Dayta nga raw ti di na maawatan, Maray. Ngam no na duma, mapilitan na kagpautang kunkwada. Tanudyak pautangan. Siyak tuman ng tidakos, masaktahan ti riknana. Ay kat ipakaawat mo akin kwa na, Maray. Ipalawag mo abasit lang daytoy istor mo. Kat narigat mat no kanayon nga utang ti araramiden na. nagsubliak Marikwanang. Kat anya kumano nagsubli ka. Aldaw mutun, mabalin mo't sigurong ti umutang. Apay, saan ka di nalawag ti imbagak, Maray? Awan, ti utang. Ala ka din na, Maray. Di kaya maasyan kanya. Kasanungay no aginawa. Ay, bakit kan? Agsikog ka pa imataya. Anya ti amutang ay no agmilagraw. Agawid ka kidain. Di ka manaktak. Alan, Maray, please. Ay, alaman langan. Ala, mangala ka ditan iti ukra. Day takot ti kay kayat ko kan kamaray. Uray agong ungot ka no umutang Ikan na mo lagayam. Dagulit ka ngamin, Maray. Katap no awanan, tinangalaw nga dito tersinak. Ala,
Pautangan kalatan tapno pumanaw ka. Anya! Mapanam to niyang. Ije tersina ni Nana Kwanang, Nana Toyang. Nakalukat ka de? Ay, wag. Saan ngagsiraday jay? Isupay ka na ti paglakwan na iti may sangal daw. Ah, sige, mapanak man nga rod, Nana. Kano kakangina dagiti lako na. Ha? Kastaya? Wang to niyang. Iso ano siyak ti sika. Mapanala gumatangan iti sabali at tersina. Ay, iso lang mo ti anda tersina na, dito Nana. Adamot tersina ni Ana. Ije latan tersina ni Nana Kwanang ti papanak. Adayo ije tersina ni Ante Ana. Mano ka di amin, ti balor ti ginatang ko, Nana Kwanang. 310 balasang kao. Amin dagitoy, Nana. Wan, Nay, nalakamot gayam ti lako yo, Nana. Ngam, apay akino na ni Nana Toyang anak hangin-ngina. anya, imbaga na na ita? Awa, Nana. Ibabaon nakpay amapan gumatang iti sabali at tersina. Ay, unay mo't dayjay ako marig. Kalpasan nga imotang diti tersinak, kastakit din ti ibagbagana. Tinapatag. Saan apod no dagiti imbagbagana, Nana? Adda kwartak dito'y badaw. Ingka man gumatang. Anya timapan ko katangay. Ay katsidaan na. Anya masidangay. Kaya na imas ah. Mala, iyag mo nga rodin dito pagdatang. Ngam ijay tersina ni Ana ti papanama. Na, hapay nga ijay ngay. Ay na, ang mga nusingiran ni Marikwa ng baak jay utang ka. Ay, nagalas dito nga aramid mo tuyang. Di na saya at no bayad naman. Tapno makautang kan tumanay. Jak kayat ijay. Nanginatila ko na. Di mo ibagbagati kasta tuyang. Kumarin kastaki din ti ibagbagan. Ay, awan ti kumarik asan nga agpautang. Nagnginatila ko na. Win angam at idog ti listam ijay. Ay, basta! Na, Iyag mo man langan de takwarta. Tasyak ni mapan. Nagadulaki di asawmaw. Ireklamok ni Maritoyang, Kapitan. Ay, apay ngay. Ay, apay nagapa kayo? Saan? Ngam, nasakit lang tinakam ko kankwana. Ay, apay ka di kagawan. Kasanumot nga men, ijay tersinak ti kanayon na pagutangan. Ngam iwarwaras na matin ang nagingina dagiti lakaw. Ay, anya? Ay, wan Kapitan. Kantijak pa'y kayat. Nukas, mapaan iti sabali at tersina. Ngam no utang, dito yung matersinak ti pagutangan na. Ay, pagsaritaan tayo man day taan na imbag. Tapnusan ang madadaal ti panaggagayim yun. Ay na, Marituyang, apay ngamin atilaan aramidam. Apay ka day maray. Apay ngamin nga kaiwarwaras anangina ti presyo dagiti lako ni Marikwanang. Adaya mo timbagbaga ka kasta maray. Ay, di kan aglibak, Maray. Ammo ti entero akabildatan asika tinaggapwan day ta sayang guseng. Iso adi ka kumaunay. Ha? Wen, Maray. Saan ngamin akastaa? Tapno saan amadadaol ti panaggagayom tayo? Ken saan ngamin anasaya ti aramidem? Ano kash? Ijay sabali at tersena ti paggatangam. Angam no utang, ijay tersena ni Marikwanang ti papanam. Kano di na kayat apautangan? Win gapaw taado na yung ti utang mo. Angam no bagas, pautangan na kalatamot, Maray. Isung agpanunot kan, Maray. Panunutam anaimbag, nuhustumot lang ti aramidam, wano saan. Marituyang, amo kalikliklikan nakitan. Ay saan mo't maray? Di ka naglibak. Amo kunti amin ngar aramidom. Ha? Di ka pilpilitin na gumatang dito tersinak. Gampangasim mo't Tadi mo iwarwaragawag anangina dagiti lakaw. Awan imbagbaga ka kasta maray. Iso adi ka matagungat Di ka naglibak kunak maray.
Katapno maurnos ti amin, agsango tayo di barangay hall intod bigat. Day talagayam. Sanak amabuteng ken kamarikwanang. Isu asigay. Agen nuray ta ijay barangay haul. Ada tayo ita dito barangay hall tapno pagsasaritaan tayo. Ken urnusan tayo ti susik yu adwa marituyang. Kagawad ko na. Sanak nga agpariglaw. Gaputawan amo kabasol kaw, kapitan. Ay, marituyang. Agtal na kapeditawan. Ay, kagawad ko nang. Anya ka diti makagapaw. No apay api na ayabam ni marituyang. Kasadumot ngamin, kapitan. Saan kumot apilpilitan na gumatang itilakaw? Kano umutang, pautangak lata. Ananusak, nga oray iso ti kaatidugan ti listaan ti utang na ititirsinak. Ngam anya nga tati rason, tapno mapan nasarsaritaan kadagiti tattao, anangina kano tilakok. Ha? Sumungbat ka, marituyang. Anya ti makunam iti dayta. Awan mo timbagbaga kakasta. Ti kanayon ko nga ibaga. Maya taglaklako ni Marikwanang. Gaputaan anusan na kami apautangan. Ay, olbod! Oh? Ado, tinakaibaga kanyak. At tila pang ibagbagaam iti kasta sao. Iso adi kan aglibak marituyang. Awan nga raw timbagbaga kagawad ko na ang awan. Naha. Ay. Ha? Mabalinti agsaw. Ay, sige. Tunyang. Pasitsyakan nanatuyang. Ngam siyak ti may sa makapanagnak iti dayta. Gaputa may saak anang ibagbagaam. Iso apod no. Ha? Oh, makitam. Ay, ala. Agpinasin siya kayon marituyang. Marikwadang. Kahit si katuyang. Agkarika adi mo ulitin dayta. Nya kay tuyan. Mayat, ti may sango iti barangay hall. Dumanon sa dilangit ti gurak iti dayja akwa ng baak. Orayan niya ti mapaspasama. Jak pulos mapakawan. Nya, tan na pride ka pa ilaeng. Kahit adulang aro din ti nakapanagnag asika ti ayan ti parikot. Ay basta! Di kan gumatgatang ijay ayan dayja abaak kunak manan. Kahit kasano nga di utang mau. Sana bali bayadak to dayjay. Ngam kaslawan planok amang bayad tagong gunana. Apay nga man, ngam babay na. Basol mo ti amin. Iso adi ka kasta-kasta. Bayadam kay din ti utang mau. Ayaw ang kwarta, iso nga urayan na. Nagyamang ka Tadi na inruar da ita iti barangay hall. Tamang ano at adaki di may babayin ka. Ay, Ay wajayam. Awanan bagasta. Mabayin na ka mapanumutang ijayan ni Mari Kuanag. Kalpasan, tinaramid mo king kuana. sana parikot na ita. Mapanak ijay ayan ni Ana. Papa na, Mare. Ijay tersina ni Ana, maray. Ay, talaga nga ijay gayam ti paggatgatangam. Wan maray, nasakit ngamin tinakam ko kini Mari Juanang. Ay na, Mare. Kunak man no narisutan dayta aparikot yaw. Ay saan? Alang arod. Mapan ka ijay tersena ni Ana. Tamapanak mat ijay tersena ni Mari Kuanag. Ay, sandayam ang mabalinti umutang ijay tersina ni Ana. Kasano day tuyan, naibos pa yun ti karga di pagbagasanta. Kunak man numakautang ka. Saan nga raod? Naita ti malalam to yan. No di mo kumangamin dinadahal ti panagpagayam yo ni Mari Kuanag. Mabalinta ti umutang king kuana. Wanaw, siga ti mapan umutang ijay tersina ni Mari Juanang. Kalpasan din naramid mo, ibaon na ka mapanumutang. Sana bali tasyak mo ti kaguran saan asika? Anya? Mabainak. Uray saan ta namang mangan. Ngam ti ibaon na ka mapanumutang iti tersina ti dinadahal mo. Anya? Ay na to yang. No kumangani hindi mo dinadal ni Mari Makuanang, saan ka ngagparikot ita?
Anya ngay, parikot mo no sa dino ti pangalaam iti isaan mo. Ala sigay, di nang tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junren. May sapay asagot kada kayo, DMPBC. Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingan. Ay, sakman pa'y ti una ang alakwan, maray. Ay, aguray ka. Atanay, ano ti customer ko ita? Maksudan, jay lutlutwal. Ay, aguray ka. Anya lang mo ti katanga maya. Bugoong alima apisaws. O, kita manday ta. Aguray ka, bet. Ijay ka udi ti pila. Na, kaano aktupay ang makagatang iti bugoong no ijayak uday? Ha, nagatidog ti pila. Ha? Hanggang, Ah, kumita ka di tersina ni kagawad ko anangaw. uy, nagadumat ti nakapilan. Apay gumatang amin dagijay. Langit di Ay, wala ta nang rikip dagiti kaaruba kantina. Nalugidan san, gapu iti utang. Iso di ta tersina ni kagawad ko anang anti gumatangan da amin. Ay sus, riniw-riw at ipaglakwan na. Mapana kumapagpalawd, tawagak man dyan ara makabalasang. Ay, ingkang nga din ah. Eh, kaya't ti makipilang ka. Ay, nasaya at tasimangpet kayon nga agulitag. Ah, Nagawid kami antay, tamabisin kami kini Uncle Kaw. ay ingam apay nga, tawan pa'y mo't maangot may alutlutom apangaldawan tayaw. Urayen kayo nga road, taawan maibaon ko amapan gumatang. Eh, ni kwarog ti ibaon baw. Ha? Ay, agibaon ka kat sangsangpet may. Ay, ibaon ka man nga road kwarog. Diyak kaya ikaman tantay. gumatang. Diyak kaya't nagadot ti agatang di tersina ni kagawad ko anang. Na, ay di mo pa'y amaw. Nagatindog namin katipila dagiti agatang. Pakpakawan ti mapan makipila. So apay nagpudot ti panaway. Na, Kate, asino nga'y nga road kada kayo ti ibaon ka? ay, anday ko. Ha? Anday. Anya kinasakit ang Ay, kay. tirayumak. Biglamit din asimakit. Anday ko. Ay, Kaya't mo asawan. Itay pa lang agur-uray kaamal pastipila iti tersena ni Marikwanang. Ay, wun maray. Bugoong lang amin katigatangag. Iso nga inyud udinak ni Marikwanang. Ket, kasano nga rudan, bagas laeng matigatangag. No basit lang tigatangam. Sigurado asaan nakalakwan. Apay nga'y matakasta. Dagiti lang ado tigatangan na kendakil ti kwarta na tilakwan na. Sapay kagudwat kilo laeng ti bagas tigatangag. Nagpila ka nga ron mo ta. Nagrigat matikas tuyan. Agawid ak langan, tanibadong ko ti ibaon ko amapan gumatan. Saan ka pa nakalutaw? Saan pa'y, tanaibos ti buggoaw. Ay kating kagumatang Naggapuak nga raw di tatersina ni Marikwanang. Nagado ti customer na. Iso adi naklinakwan. Tapay ngay, kitagbayad ka may. Saan nakakayat alakwan no basit lang ti gatangam? Ay saan na mabalinda ito ya? Si kaman lang ti mapan gumatang badaw. Wait, taong takman. Tapay ngay, anang rikapitin da ito'y tersina ni Marikwanag. ay, saan mo atuktukay tataba daw? Gumatang ako ma. Nagudaw ni kagawad. Tamapan gumulpi tila ko na. Apay, naibusan, tila ko na. Ado nga min tigimatang itay. Apay, pudnaw, apilpilyan na tilakwan na. Isumati ko na ta. Tsaka mo ano pudnaw. Dagiti lang kano ado tigatangan na tilakwan na. Pudno aya.
Agikatak sa nakagawad, kapitan. Naa, apay ngay. Mas kayat konti agla ko ije tersinak. Ay, di mo ko na dayta. Itala ang dayta ta aduti paglakwam. Kasano no adan to manan mangilukat iti baro nga istorna. Oh. Makiapak meten a kapitan no adamang lukat iti tersina ditoy. Na- Kompetensya ang dakpay laang maut. Apay malapdam nga raon. Ay, siyak lang tirumbang agla ko dito'y purok tayaw. Awanan sa balay. Apay nga taasaan meten ang may ibus dagiti aggatang ijay tersena ni Maricuanang. Day tamit nga ron tidakkel a pagsiddaawak, Mare. Kanayon anak kapila dagiti aggatang. Jak pa'y nakagatang iti bugong, may. Uray siyak. Jakpay met nakagatang iti bagas. Kun nagbiit ang maibus tila ako ni Maricuanang. Ta idinapan gimatang ni Badungkaw. Nakarikupang. Ay, umununan sa meten abumak ng dayjay ako marita. Anyat panagkunam? Sapay kayat ko kumaasyak ti umuna abumak nang. Ay, awan mare. Umuna abumak nang ni kumarita akwanag. Masayat may, tanay busmut langin, dagiti nakapila gumatang dito'y tersinam kagawad. Apay, Sak mamay ti gumatang ita. anya tigatangam. Umaya ko magpalaod. At dangamin awaga kabalasang. Naibos ti load. Ha? Nagbiit ana ibos. Taado ti nagpaload. Ay, sa nga pulo a pisos la kumatilod ko dito'y silpon ka, oh. Anya? Sa nga pulo a pisos laang. Katisulang matiada kwarta. Lima gasto ti ilulod ko kadagiti umay agpapaload kanyak. Ay, so anak mo't namin nabaknang. Ay, naibos ti load ko. Aw, umay pa'y gumatang ni kumari matuyang, ha? May sama day ta. Anya manin nga ta ti umay nagatangan. Ay! Nay, mangrikap kan sa manan, Maray. Won, naibos nga mintilakaw. Gaputan nakita na kasumungan, mangrikap kan na dagas. Ay saan? Talaga na ibos dagiti lakaw. Umayak kumapay gumatan. Anya manin ti umay mo gatangan. Tinapay nga ikapimikin ni Badungkaw, jay saglilima a pesos. Apay ti ko na madapay saglilima a pisos at tinapay itapanawan. Ay, awanan, adumot iday. Hindi ita, nangina amin ang dagiti lako ka tinapay. Nagbiitan ng imina. Dagiti laang ado ti kwarta na tilaklakwak. Ay, kasano kami nga rodan abasit lang ti kwartana. Ay, kat makamo kayo matan Apay day ta kagawad mo pare. Simmabali mo ten, ti ugali nan. Ay, asinaw. Asino pa'y kumangay? Ni kagawad ko na nga. Apay aya. Ayun na yun pare. Damagang pailaan. Kaslamot di mo amuti pa nagbaliw iti ugali na. Gaputa aton ti customer na. Sumod day tatimang mga ko nga istorya. Ay kit magbagamot pare. Saan na magkumapilyan ti lakwan na? Kasano kami ngay may abasit lang ti kwartana? Sige angkay. Padasong ti mapan gumatang di tatersina ni kagawad kuanang. Ay, padasak man ngagpaysuti mapan gumatang, ta panagnakak no pudutis istorya enda. Pudnaw angkay. Kaya't ko asyak amis mo ti makapanagnag. No kayat mau, di kaduan ka. Ay, intaman nga ron gumatang. Tuyang. Hingga gumatang, tawan customer ni Maricuanang. Ay, awanan. Naibusay niya tinduga pila. Nasaya at matnukasta. Saan namit siguro na pilyan ti lakwan na? Sapay kumaa. Imbagak ka ni parenteng apagbagaan na. Binagaan siguro ni Kapitan. Ay rumbong lang Kagawad na pilpil yung nakideng ti customer na. Sana mabalin ti kasta agalad ti opisyal, tuya. Maray, awanan dagiti customer mo nga daw. Siyakmatan ti gumatang. Apay ngay akasla nakaladladingit ka mo. Kasano ajak maladingitan, malay.
Nagaduti na ibayad kanya ka piki a kwarta. Ha? Peke a kwarta ko na am? Huwag maray, sa paisag sa 1,000 pa dyan na ibayad kanya ka piki a kwarta. Sigurado ka apikay, maray? Huwag maray, piki. Ay, katnas ka na siguradong pay mo ta. Piki, maray. Kita am na ito na ibayad kanya ka 1,000. Nan kita man. Ay, sayang mat ano piki ako nam. Amo mabigbigan ti piki a kwarta, maray. Siyak pa'y ti ko nam. Ay, mabit lang nga. Na, apay ngay nga angot-angutom day ta kwarta. Maangot ko nga min no piki, maray. Kat, anya ngay ti angot na. Basi dito'y agong ka. Talaga apiki da ito asang ribo. Kunakon kat. Ay, sigurado apiki da ito'y maray. Sapay ado tinaawat ko asag sa 1,000 akas to'y tilangana. Ay, kititid mo amin kanyak at anguta ka amin ida. Tapno masigurado apiki da kita. Ay, imbaglakit din, taada ka apara angaw. Ay, sos ba daw nabiktima ni Marijuanang? Kasano ang nabiktima? Kano puro peke asag sa 1,000 dagiti imbayad da kunkwana. Day tanti kong kuna. Ang sigurado ka, apiki, nagigya kwarta. Wan, sigurado Inangot-angot ko, talaga apikay. Yunay kamot tintuyan. Apay, maangot mo ayan no pikay, wano saan? Wala di ka aramidin, Mike. Bayan, tasyak ti mapanmang panagnak, no pikay, nagigya kwarta. Anya ngay ti aramidam amang panagna. Makipaglading itaking ka, Maray. Agyaman na ka ba daw? Ngabsa na ka namatayan. Kit naladingit kagayam ako na nituyang ko, Maray. Ay, kasano nga men, nagadutipiki a kwarta nga imbaybayad kanyak dagiti customer ko. Isungay mayak, tamom, expert ak, amang bigbig itipiki a kwarta, Maray. Ah, expert ka? Gusto tinanggag mo, Maray. Isungay yawat mo kanyak dagita apikay. Tapan nagkantaman. Mabitlaang. Atoy dagiti kwarta. Kita am taramidag, Maria. Binadabadya ka mo taon. Dito'y mo amamuan, nupikay, winusan. Ay, kapitan! Nasayata imay ka! Tulungan dakman! Ni kwaraw, di ko na mamang panagnag, nupiki dagito yung akwarta, paray. Isaw ti paglaingan na. Saan aya, kaanakan? Wanang kay. Nay, hagpadpada kami nga raw, di ti paglaingan. Hindi subot ti paglaingak, paray. Ay, sige kaanakan ko raw. Panagnagam ka ni pari badong analaing ka. Wanang kay. Sige. Nay, insarang na may DJ silaw, di sa ngaribaw. Ay aguli maka, pare. Taag concentrate ni Kwarog. Masapol nga ag-concentrate. Kasyak, basta langan binadabad ka, paray. Ay, piki talaga dagito yung kwartang kay. Kasano apiki? Anya ka ti pamanagnag mo, kwaraw. Piki ata rupa yung matkinitata badong ti adda itiladawan. Kita akmat. Kita niyo. Kabarbarbas kayo pa yadwaw. Nay, ay kita mambay. Jesus. Ayun, paray. Datamang agpaisot ang dalitay. Nagbatad ape kita kita kwarta. Ay sandak man ataw-tawon nga aglako. Tamang ano, andan tumanin agbayad itipiki a kwarta kada kayaw. Sana piki ti kwarta. Marituyang, anya ti katangam. Sakti una alakwan, maray. Buwan maray, imbag ta imbayad mo a kwarta ta saan apike. 1,000 da ito ibayad ko iti katangak, maray. Ngam sigurado asan apiki da ito. Amangan mo't no binadubad ka ni badong mo, maray. Narugitan Inangot-angot ko kiti, Talaga asan apikay. Iso alakwan na kaun, maray. Ay, sige, maray. Ay, kagawad kwanang. Saan mo nga min apilyan dagiti lakwang? Ala, sigay.
Ditang tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pucloy. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Sound effects, Jun Red. May samay asangkot kada kayo, FPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman ko na iting kay panagdangan.